Bismillahirrahmanirrahim. From Supreme Education School, this is your teacher for class 5 students. Today our lesson is to grammar and composition for class 5. Our today's topics are my country, letter to brother, and creative writing, a visit to Greater Iqbal Park. Students, our first topic is essay. Students, essay writing is an interesting job. You should have some information about your topic. Your thinking and your observation can also be your source of information. Our today's essay topic is, as you can see in the picture, my country. Students, we should start our essay with very strong lines. Then we would write our information about our topic, and at the end we will sum up our writing. So start our writing my country. My country name is Pakistan. मेरे मुल्क का नाम पाकिस्तान है. It is an Islamic country. ये एक इस्लामी मुल्क है. It has 4 provinces name पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान एंड KPK. इसके 4 सूबे हैं जिनके नाम पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और KPK हैं. इस्लामाबाद इज़ द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान. इस्लामाबाद पाकिस्तान का दारुल खिलाफा है. पाकिस्तान केम इनटू बीइंग ऑन 14 अगस्त 1947. पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को मार्च से वजूद में आया. द आइडिया ऑफ पाकिस्तान वाज गिवन बाय द पोइट ऑफ नेशनल पोइट अल्लामा मोहम्मद इकबाल. पाकिस्तान का जो आइडिया था, ख़याल था, वो हमारे कौमी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने दिया था. द नेम ऑफ़ पाकिस्तान वाज सजेस्टेड बाय चौधरी रहमत अली. और पाकिस्तान का नाम जो है वो चौधरी रहमत अली ने तजवीज़ किया था. द फाउंडर ऑफ़ पाकिस्तान इज़ मोहम्मद अली जिन्ना. पाकिस्तान के बानी का नाम मोहम्मद अली जिन्ना है. ही इज़ नॉन एज़ कायदे आज़म, जिनको कि कायदे आज़म कहा जाता है. पाकिस्तान इज़ बेसिकली एन एग्रीकल्चरल कंट्री. पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक ज़रई मुल्क है, यानी यहाँ पर ज़राअत जो है वो बहुत ज़्यादा की जाती है. 70% पीपल ऑफ़ पाकिस्तान लिव इन रूरल एरियाज़. और पाकिस्तान के 70% जो लोग हैं वो देही इलाकों में रहते हैं. इट इज़ ए डेवलपिंग कंट्री. ये एक तरक्की पसीर मुल्क है, यानी यहाँ पर तरक्याती काम अभी हो रहे हैं. वी शुड वर्क हार्ड टू मेक इट ब्यूटीफुल एंड स्ट्रॉन्ग. और तरक्की याफ्ता बनाने के लिए हमें यहाँ पर इसको खूबसूरत बनाने के लिए, इसको मजबूत बनाने के लिए हमें अभी इंतहाई जदोजहद की ज़रूरत है. आई लव माई कंट्री. मैं अपने मुल्क को पसंद करती हूँ, मैं अपने मुल्क से मोहब्बत करती हूँ या करता हूँ. स्टूडेंट्स, राइट योर ऐसे. यू कैन ऐड द लाइन्स ऑफ योर चॉइस इन योर ऐसे, एंड डोंट फॉरगेट टू राइट योर डेट एंड डे बिफोर राइटिंग योर ऐसे. नाउ वी विल मूव टू अवर नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज़ letter writing. A letter, students, is a written message conveyed from one person to another through a medium. किसी भी ज़रिए से जब हम एक लिखा हुआ पैगाम जो है वो एक जगह से, एक फ़र्द से या एक जगह से दूसरी जगह पर या दूसरे फ़र्द को पहुंचाते हैं तो उसे ख़त कहा जाता है. लेटर्स कैन बी फॉर्मल एंड इनफॉर्मल. इस वक्त हम एक इनफॉर्मल ख़त लिखने जा रहे हैं जिसमें हम अपने बारे में और अपनी सराउंडिंग्स के बारे में, अपने इर्द गिर्द होने वाली चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं. हमारे आज का जो लेटर है, दैट इज़ वी आर गोइंग टू राइट अ लेटर टू योर ब्रदर टू टेल हिम अबाउट योर स्टडी. आपने ख़त लिखना है जिसमें आपने अपने भाई को अपनी स्टडीज़ के बारे में बताना है. तो स्टूडेंट्स, स्टार्ट अवर लेटर फ्राम द वेरी राइट साइड ऑफ योर बुक. आपने राइट मार्जिन लाइन से अपना ऐसे शुरू करना है. एंड द फर्स्ट लाइन इज़ द एड्रेस टू होम यू आर राइटिंग द लेटर. आपने एड्रेस लिखना है. तो इस वक्त हम जो हैं वो अपने स्कूल से ख़त लिख रहे हैं, तो हम लिखेंगे एग्ज़ामिनेशन हॉल. और एग्ज़ामिनेशन हॉल के बाद हम लगाएंगे कॉमा. नेक्स्ट लाइन में हम लिखेंगे सिटी नेम, जिसमें हम लगाएंगे सिटी ABC. और थर्ड लाइन में हम उस दिन की डेट लगाएंगे जिस दिन हम ख़त लिख रहे हैं. तो स्टूडेंट्स, इस सारे फॉर्मेट में लेटर के all the first letters of all the words should be capital, and you have to put comma with your address and with your city name and full stop with the date.
اس کے بعد ہم ٹائٹل لکھیں گے ٹو ہوم وی آر رائٹنگ دا لیٹر. سو اسٹوڈنٹس وی آر رائٹنگ اے لیٹر ٹو اوور بردر, تو ہم لکھیں گے ڈیئر ایلڈر بردر. اور اس کے بعد ہم اپنا خط جو ہے وہ سلام کے ساتھ شروع کریں گے, السلام علیکم, اور اس کے بعد ہم لگائیں گے ایکسکلیمیشن مارکس, کیونکہ اس کے آگے ہم اپنا جو خط کا مدعا ہے یا جو ایکسپلین ہے وہ کرنا جا رہے ہیں کہ ہم کیا کہنا چاہتے ہیں. آئی ریسیوڈ یور کائنڈ لیٹر یسٹرڈے, کل مجھے آپ کا ایک خط ملا. آئی ایم ویری ہیپی ٹو نو دیٹ یو آر فائن, مجھے یہ دیکھ کر بہت خوشی ہوئی کہ آپ بہت ٹھیک ہیں. آور مڈ ٹرم ایگزامینیشن ور اوور یسٹرڈے, کل ہی ہمارے مڈ ٹرم کے ایگزامینیشن جو ہیں وہ ختم ہوئے ہیں. آل دا پیپرز ور کوائٹ ایزی, سارے ہی پیپرز جو ہیں وہ بہت آسان تھے. آئی ڈڈ ویل, میں نے بہت اچھا کام کیا. آئی ایم شیور ٹو obtain 80% مارکس ان ایوری سبجیکٹ, مجھے یقین ہے کہ میں ہر مضمون میں 80% نمبر جو ہے وہ ضرور حاصل کر لوں گی یا کر لوں گا. آئی ہیو میڈ اپ مائی مائنڈ ٹو ورک ویری ہارڈ اینڈ پاس دا پرائمری کلاس ایگزامینیشن وتھ کریڈٹ, اور میں نے اپنا دل میں یا دماغ میں یہ بات بٹھا لی ہے کہ میں نے اپنی پرائمری کلاس جو ہے اس کا ایگزامینیشن بہت ہی اچھے نمبروں کے ساتھ پاس کرنا ہے. آئی نیڈ یور بلیسنگز, مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد ہم اپنی جذبات کا اظہار اپنے ورڈس میں کرتے ہوئے لکھیں گے یورز ٹرولی, یورز افیکشنیٹلی, تو بھائی کے لیے ہم لکھ رہے ہیں یورز ٹرولی, اور اس کے بعد میں ہم لگائیں گے کوما, اور اینڈ پہ ہم نام لکھنے کے بجائے XYZ لکھیں گے تاکہ تمام بچے جو ہیں وہ اپنا لیٹر جو ہے وہ پراپر طریقے سے اس کو ختم کر سکیں. تو اسٹوڈنٹس, آل دا لیٹر پیٹرن شوڈ بی اسٹارٹیڈ فرام دا رائٹ سائڈ آف یور پیج. ایگزامینیشن ہال کے بعد آپ نے کوما لگانا ہے. فل اسٹاپ جو ہے وہ آپ نے سٹی نیم کے بعد اور اپنی ڈیٹ کے بعد لگانی ہے, اور یورز ٹرولی کے بعد آپ نے کوما لگانا ہے. ناؤ وی ول موو ٹو اوور نیکسٹ ٹاپک, دیٹ از اے کریٹیو رائٹنگ. ایز آئی ہیو ٹولڈ آلریڈی about the essay, that in an essay or in a creative writing we share some information, we share our thinking, our observation. So students, our today's topic is, as you can see in the picture, that is the Greater Iqbal Park. We have given some points here for creative writing. And a visit to Greater Iqbal Park. The points are which we are going to discuss in this creative writing are time, family get together, eatables, at Maghrib fountain show, Minar-e-Pakistan, glorious and splendid, by car, and enjoyment. So students, we will start our writing. First of all, we will discuss the time and the family get together. It was 23rd of March. My cousins were staying at my place. It was a pleasant day, so we decided to visit Greater Iqbal Park, as it was a day to celebrate the memories of struggle over that platform. So students, we have discussed here our time and family get together. Now we will discuss the eatables. We left home early by the car and took eatables with us. So students, I have given you some hints to write the your creating writing. Now I will discuss the other topics with you, that are like Minar-e-Pakistan. We visited the Minar-e-Pakistan over there and further enlightened its historical value. We ate some food which we had taken with us. We spent very splendid time over there. At Maghrib time, there was a fountain show. We enjoyed the whole day and made some delightful memories. So students, that was your creative writing for Greater Iqbal Park. You can add the lines as per your choice.
students, this is the end of your lesson of today's lesson. Students, मैं इजाज़त चाहूँगी. Stay home, stay safe. Allah Hafiz.